Ársfundur Nýsköpunarmiðstöðvar Íslands var haldinn í menningarhúsinu Hofi á Akureyri í síðustu viku. Nýsköpun land allt, áskoranir og tækifæri var yfirskrift fundarins. Arnheiður Jóhannsdóttir, framkvæmdastjóri Markaðsstofu Norðurlands, sagði frá stóru nýsköpunarverkefni sem nær til alls Norðurlands og ber heitið Norðurstrandarleið, sem ný markaðssetning á Norðurlandi á sviði ferðamála. Þetta í rauninni svona þróunarverkefni, það sem markmið að markaðssetja frábært svæði sem hefur fengið í litla athygli, draga fram hvað merkilegt og hvað spennandi og hvað fallegt á þessu svæði og verkefni til þess að þróa betur það þjónustu sem í boði á svæðinu og allt gert til þess að auka líf, til þess að auka viðskipti á svæðinu og fjölga ferðamönnum sem koma. Hversu löng þessi leið? Þetta 900 km leið sem fer í gegnum alla okkar skaga á norður hluta landsins. Það má rauninni segja að upphafið sé við Hvammstanga öðrum megin og við Bakkafjörð hinum megin. Og þú getur rauninni byrjað hvorum megin sem þú getur líka tekið leiðina í nokkrum hlutum en hún rauninni liggur eftir Vatnsnesinu, Skaganum, Tröllaskaganum, Tjörnesinu, Melrakkasléttunni út á Langanesi og síðan byrjar að endar á þjóðvegi 1. En þið ætluðu að opna þetta formlega í sumar en undirbúningun hann hefur nú staðið yfir í ansi langan tíma. Já, þetta verður opnað 8. júní núna í sumar og undirbúningur búin að standa yfir í að minnst 3 ár með þessa leið en verkefni í rauninni upprunnið úr nokkrum hugmyndum þar sem að komu einstaklingar í ferðaþjónustu og frá sveitarfélögunum sem að hófu þetta verkefni voru hvert með sína hugmynd í gangi. Það átti til dæmis að þróa leið Tröllaskagann, það átti að þróa leið Norðurhjarðarsvæðið og síðan var Akureyrarstofa með ákveðnar hugmyndir varðandi tengingu við Heimskautsbauginn og Grímsey þar með. Þessar hugmyndir voru síðan settar saman í eina og unnin mikil greiningarvinna á svæðinu, hvað svæðið hefði búið að bjóða, hvernig við vildum markaðssetja það og úr þessu varð Norðurstrandarleið eða Arctic Coastway. Þetta helsta vonarstjarnan í ferðamennskunni hérna fyrir norðan? Já, og þetta mjög stórt verkefni fyrir þessi svæði sem að liggja eftir þessari leið, þessi minna sóttu svæði, af því að þetta okkar besta tækifæri hingað til þess að koma að framfæri. Við erum að fá mjög mikla athygli erlendis frá og höfum í rauninni verið að fá erlenda fjölmiðlamenn í unnvörpum til okkar og erlenda ferðaskrifstofur sem að vilja fá að vita meira og í rauninni hafa viljað byrja að ferðast leiðina fyrr en við höfum náð aðeins að halda því. Þannig að það mikill áhuga á þessari leið og það eiginlega líka fyrir okkur Íslendinga að þegar við förum allt í einu að keyra þessi svæði og átta okkur á hvað við höfum að skoða, það breytir mjög miklu. Þú þekkir nú viðbrögðin við markaðunum, eru þau sterkari heldur en þú átti von á? Já, þau eru mun sterkari heldur en ég átti von á, þau eru mun fyrr heldur en ég átti von á og þetta frá mun fleiri mörkuðum heldur en ég átti von á. Þannig að þarna erum við bara að hitta beint í mark, sýnist mér. En þessi svæði sem þau eru á margan hátt nokkuð ólík, hvernig gengur ykkur að samtvinna þetta allt saman þannig að upplifunin verði sem ríkust? Það heilmikil vinna, þetta bæði ólík svæði og síðan erum við með bara stjórnsýsluleg svæði sem að þarf að koma saman í að vinna einu svona stóru þróunarverkefni. Við þurfum að breyta kerfinu okkar hérna til þess að verkefni geti gengið upp. Við erum til dæmis að vinna núna að því að fá merkingar á leiðinni og það eru þá merkingar sem ekki til í kerfinu okkar í dag og við þurfum að fá breytingar á lögum og reglugerðum varðandi umferða mannvirkin okkar til þess. Við þurfum að fá fólk til þess að vinna saman á allri þessari leið og sjá heildarhagsmunina annars vegar, þar sem við erum þá með fókus á norðurströndina, á vitan okkar, á svartar strendur og aðgengi að þeim, miðnætursólin og norðurljósin. Svo erum við líka með ákveðin þema. Við skiptum leiðinni upp í 3 hluta, þar sem að Norðurland vestra fókusar mikið á söguna og arfleiðin okkar. Síðan erum við með sjávarþorpin inn í Eyjafirðinni og síðan erum við með náttúruvættirnar eða jarðfræðin okkar sterka á norðaustara svæðinu. Þannig að þetta bæði fjölbreytt leið en líka viljum við halda mjög sterkum fókus í henni. En þetta viðskipta hugmyndir þegar svona margir koma að þessu, hvar liggja fjármunirnir í þessu öllu saman og hver borgar kostnaði? Já, það þetta stóra áskorun í þessu. Annars vegar að fá fólk sem hefur tíma og vilja, þekkingu og reynslu til þess að vinna svona verkefni og til þess að leggja sínar hugmyndir inn í eina stóra hugmynd sem getur orðið þá miklu stærri heldur en þessi eina hefði orðið.
Við vorum svo heppin að fá fólki í þessa vinnu, mjög marga ferðaþjónustuaðila og starfsmenn sveitarfélaga. Síðan hafa sveitarfélögin greitt fyrir verkefninu og við höfum fengið styrki úr uppbyggingarsjóðum Norðurlands eystra og vestra, úr sóknaráætlunum landshlutanna og frá atvinnu- og nýsköpunarráðuneytinu, svo dæmi sé nefnt. Þannig að verkefni í rauninni til þess að koma á koppinn, það þarf mikla styrki í upphafi, síðan eru fyrirtækin að fara að greiða þátttökugjald, þau sem eru að fara að selja þjónustu á þessari leið, þannig að verkefni á þá að verða sjálfbært í framtíðinni. En sem sagt, Norðurstrandarleiðin, hún opnar 8. júní og þá flaggar Arnheiður Jóhannsdóttir. Já, að flagga ég og öll sveitarfélögin og ferðaþjónustuna á þessu svæði og verða með alls konar viðburði í gangi.